En esta ocasión tenemos la reparación de este iPhone 11 Pro Max, el cual viene porque no enciende. El cliente dice que sí encendía, lo llevó a que le cambiaran batería y sí le cambiaron la batería, pero después de esto ya no quiso encender. Entonces vamos a hacer las pruebas respectivas para ver qué está pasando con este teléfono. Ya he retirado los blindajes, dos blindajes y los tornillos, y podemos observar que la batería está conectado, también la pantalla está conectada, el flash de carga, todo está conectado, pero el teléfono no quiere encender. Entonces vamos a verificar qué está pasando con él. Lo primero que vamos a hacer sería desconectar la batería, desconectar la pantalla y realizar una inspección visual para ver si no botaron algo o si no hay nada quemado. Luego de esto lo vamos a conectar a la fuente de alimentación para ver si tiene algún cortocircuito o a ver qué está pasando con el teléfono. Lo primero que hago sería retirar la batería, desconectar los flex principales. Este sería el de señal, de carga, el de pantalla y el de touch y el flex del auricular. Vamos a dejar esto a un lado. Ahora vamos a encender nuestro microscopio y vamos a observar qué está pasando en este teléfono. Lo primero que vamos a realizar sería una inspección visual, porque como sabemos nos han dicho que a este teléfono ya le han cambiado batería, entonces es posible que hayan cometido algún error. Por aquí todo bien, no miro nada malo. Y observen por este lado. Específicamente en el conector de batería. Por el conector de batería podemos observar que está maltratado. Al parecer esto está quemado. Y por este lado le hacen falta dos componentes. Hacen falta dos componentes por este lado. No están. Esto al parecer está quemado. Y este componente que vemos por acá escondido también se ve quebrado. Vamos a hacer un poquito más de zoom para ver con mejor nitidez la imagen. Ahí podemos observar que ese componente está quebrado. Lo vamos a tener que cambiar. En esta parte hacen falta dos componentes. Y en esta parte podemos ver que está quemado. Bueno, miren, también está flojo. Por esa razón es de que este teléfono no quiere encender. Entonces vamos a cambiar el conector. Cambiamos el conector, cambiamos este componente e instalamos los dos componentes faltantes.
así le hemos dado solución a este iPhone 11 Pro Max, el cual venía porque no quería encender y el problema estaba en el conector de batería y le hacían falta 3 componentes. Suscríbanse al canal si les gustó este video y nos vemos en un próximo. Nosotros vamos a terminar de ensamblar este teléfono para poder ya entregarlo. Nos vemos en un próximo video.